Loin, très loin, dans la ville glaciale de Givreville, vivait un petit pingouin curieux nommé Pipo Cailloubec. Pipo adorait collectionner les boutons, grands, petits, brillants et même invisibles. Il jurait qu'ils étaient réels. Un matin glacial, Pipo ouvrit sa boîte à boutons et haleta. « Mon préféré, le bouton arc-en-ciel, a disparu !» Sa meilleure amie, Tinka le minuscule morse, jeta un coup d'œil. « Oh non, sans ce bouton, ton chapeau porte-bonheur ne brillera plus !» Pipo gonfla ses plumes. « Ne t'inquiète pas, je vais le retrouver. Aucun bouton ne sera laissé derrière. » Il noua son écharpe à pois et attrapa son arête de poisson loupe. Leur premier arrêt fut la rue Flocon, où Mimi l'élan vendait du chocolat chaud. « Mimi, as-tu vu un bouton arc-en-ciel » demanda Pipo. Mimi secoua ses bois. Nada, mais une traînée de paillettes a flotté vers les phalanges de crème glacée. « Merci !» cria Pipo, déjà en train de se dandiner. Aux falaises, ils trouvèrent des empreintes de pas scintillantes et un cornet de glace à moitié fondu. « On dirait que quelque chose de coloré est passé par ici, » dit Tinka. Soudain, vroom, une explosion de flocons de neige les fit tourner. Zuzu, l'esprit du vent, apparut en riant. « Vous cherchez quelque chose de brillant ?» « Oui, » dit Pipo, « mon bouton arc-en-ciel, il est rond, brillant et un peu magique. » Zuzu tourbillonna. « Je l'ai vu regondir dans le glacier de Bubblegum. » Pipo et Tinka glissèrent le long de la pente glacée, atterrissant dans une mer de bulles roses. « Mission de sauvetage pétillante !» encouragea Tinka. Ils aperçurent un ourson polaire jonglant avec des boules de neige lumineuses. « Excusez-moi, » dit Pipo, « avez-vous vu un bouton arc-en-ciel » L'ourson hocha la tête. « Il a roulé dans la grotte de Glumpo le Yéti, mais soyez prudent, il n'aime pas le bruit. » Pipo entra sur la pointe des pieds dans la grotte scintillante en chuchotant. « Bonjour, monsieur Yéti, monsieur ?» Un gros éternuement répondit. « Atchoum !» suivi d'une montagne de neige. Lorsque la neige se calma, Glumpo se frotta le nez. « Désolé, je pensais que ton bouton était un bonbon. » Il le tendit, collant de miel. Pipo sourit. « Ce n'est pas grave, tu peux garder le miel si je peux avoir mon bouton. » Glumpo sourit. « Affaire conclue. Et peut-être que je peux rejoindre ton club de boutons. » « Bien sûr !» dit Pipo. « Tout ami avec un bouton est le bienvenu. » Tinka applaudit des nageoires. « Nous pouvons te faire un badge. » Ils retournèrent tous à Givreville, riant et glissant sur les dunes de neige. Mimi l'élan avait du cacao qui attendait tout le monde. Pipo replaça le bouton arc-en-ciel sur son chapeau. Il scintillait plus que jamais. Peut-être qu'il avait juste besoin d'un peu d'aventure, gloussa-t-il. Alors que le soleil se couchait, Glumpo et Zouzou rejoignirent la parade des boutons de Pipo, tintant fièrement. La neige scintillait de minuscules arcs-en-ciel à chaque pas qu'il faisait. Et à partir de ce jour, Pipo apprit quelque chose de brillant et de vrai. Les meilleurs trésors ne sont pas ceux que vous trouvez, ce sont les amis qui vous aident à les trouver.